ينبض في دمي ولسان كل المكرمات لساني. أنا مسلم والشمس تعرف هامتي والسائرون بدربها إخوان. أنا في سبيل الله طارت خطوتي وعلى طريق الله صار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. kuyami kidogo konse ndiko Allah subhanahu wa ta'ala yemwe waphunzitsa munthu kulemba ndi cholembera, waphunzitsa munthu zinthu zambiri zomwe iye sakuzidziwa. Mtendere ni madaliso zipite kwa mtumiki wathu olemekezeka, mtsogoleri wathu mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akubanja lake, masahaba ake ndi onse omutsatira iye mchiwongoko chake. Kufunafuna maphunziro mu dini ya Islamu ndi lamulo kwa wina aliyense, wa mwamuna, wa mkazi, mwana ngakhale mkulu. Palibe yemwe amasangalatsidwa kukhala mbuli pa zomwe anzake akudziwa. Tsopano kudziwa za dini sikutengera kuti ukusangalatsidwa kapena ayi, koma ndi faradhi, chikakamizo kwa wina aliyense yemwe ali msilamu kuti aphunzire. Palibe zoti ine sindinaphunzire ndili mwana ndiye panopa sindingakwanitse ayi. Uphunzire mpaka pamene idzakufikire imfa, chifukwa maphunziro ali ngati nyanja, sungawamalize, alibe malire. Choncho usaziyikire malire kapena kuzitchula kuti ndamaliza maphunziro a dini. Tsopano poti munthu amene ali munjira yakusakasaka maphunziro a dini, talibul ilm, amakumana ndi zambiri zomugwetsera mu uchimo, komanso amatha kukumana ndi mtundu wa maphunziro omwe iyeyo sadziwa kuti ndi osochera, nkumangophunzira moyo wake wonse osadziwa kuti akuphunzira zakuseri zokamuponya ku moto akazigwiritsa ntchito. Mashekh anayika ndondomeko yomwe munthu akuyenera kutsata kuti pena imuthandize kupewa zovuta zomwe akanamakumana nazo pophunzira. Izitu ndiye zitetezo kwa iye. Kuchokera pamutu oti ahli sunna wa alamatihim, ndikutengerani kuphunziro limene anaphunzitsa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali pa nkhani ya kuziteteza munthu amene akusakasaka maphunziro makamaka achinyamata amene tikulowa kumene mu njira ya kusakasaka maphunziro. Choyamba, munthu asanayambe kufunafuna maphunziro mu dini akuyenera kuphunzira zinthu zomwe Allah subhanahu wa ta'ala wamulamula iye kuti akuyenera kukhala nazo nthawi zonse, monga zokhuzana ndi chikhulupiriro, aqida. Amudziwe Allah subhanahu wa ta'ala maina ake ndi mbiri zake, al-asma'u wa sifat, makamaka nkhani ya kukhazikika ndi ukulu wake, al-istiwa wal ulu, komanso zina ndi zina zotero zokhuza Allah subhanahu wa ta'ala. Aphunzirenso kutanthauza kwa mashahada awiri omwe ndi shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, kuti pasapezeke kusokonezeka pakati pawo. Ndipo aziwe malamulo ake amashahada amene wawa ndi zonse zomwe zimaononga mashahada amenewa pambuyo kuti munthu wapanga. Kenako aphunzire Qur'ani, ndipo ngati angakwanitse kuloweza atero ndithu poyambira masura ang'ono kumakwera. Aphunzire masunna monga mahadithi, ndipo ayambire ndi afupi kumakwera. Akhonza kuyamba kuchokera mu Bulughul Maram kapena Umdatul Ahkam. Aloweze kuchokera mu tauhidi, mabuku monga al-usul thalatha, kenako kashfu shubuhat, kenako kitabu tauhid. Awerengeso za tauhidi al-asma'i wa sifati kuchokera mu mabuku monga al-wasit, kameneka ndi kabuku kakang'ono ndithu, ndipo ndikosavuta kuwerenga ndi kuloweza m'masiku ochepa inshallah. Choncho ngati angafune kupitiriza kufunafuna maphunziro, pamenepo ndiye kuti khomo ndilotsekuka kwa iye, ndipo
ayamba kuphunzirano mabuku akuluakulu monga atafsiri, mahaditho otambasulidwa amene ndi mashruha, komanso aphunzire nahawu, malamulo a chilankhulo cha Arabic kuti mabuku aja aziwamva bwinobwino. Ndipo ngati angafune kuti angophunzira zomwe zili zofunikira kwambiri pa umoyo wake kuti azizigwiritsa ntchito mu dini, aphunzire zofunikira pa swalati, zoononga swalati, ncholinga choti asagweremo mu zoonongamo. Aziwenso zaka, kuti ngati ali ndi chuma aziwe mulingo wa zaka. Aziwenso za haji, ngati ali mwa omwe angakwanitse kupanga haji, aziwe mapangidwe a haji ndi zoononga za haji komanso malamulo onse a haji. Aziwenso nkhani ya kusala mwezi wa Ramadhani komanso masunna ena onse ndi zonse zomwe zili zokakamizidwa mwa iye kuzichita. Kenako akuyenera kuziwa mafaradu kifaya, maibada omwe amagwera kwa ena omwe sanachite, monga salatul janaza komanso zina ndi zina choncho. Zimenezi ndiye zomwe zili zofunikira kwambiri kwa talibul ilm. Talibul ilm sangakhale pa chitetezo cha maphunziro ake kukugwera mu shiriki ngati sanaziwitsitse khomo limeneli. Akuyenera ndithu kuziteteza kwa oyitanira ku shiriki komanso mafitna omwe achuluka masiku ano. Zimenezi achite asanalowe mu kufunafuna maphunziro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. والنور ينبض في دمي ولسان كل المكرمات لساني. أنا مسلم والشمس تعرف هامتي والسائرون بدربها إخواني. أنا في سبيل الله قام خطوة وعلى طريق